Hong kiphatna dan Pasian dangte ka pia kei a cih dan hi na, maw tawh i Pasian. Ei Pasian, i biak Pasian, i phat dan mah leitungah koikoi ah maw tawh a nopci penpen hi na, Pasian dangdang cia mite in a biak a phat uh hang tua dan taktak ah ei biakpiakna dan lian ah a kibia thei, a kiphat thei lo hi mawk hi, i Pasian khuanpih uh lo hi mawk hi, Pasian taktak pen maw, a nungta man Pasian in. Hi na, ei i biak Pasian pen i theih zahzah phat dih hi mawk, tum ging tum theih om bangbang te hong phat dih lai maw tawh, Late nambat 150 sung bang en leng Pasian phat nading vive hi na, i phat ding zah kiphat zo lo na, i theihna bangbang ah maw tawh, phat nopna le i theihna bangbang ah i phat den khak pen i Pasian thupha a thakthak eite tung tunna hang i ci masa na, Topa tawh lungdam ko hang ei guai, ai ve lungdam ei. In kei lampang pan cinna bangmah om lo. Hi mah ta se le maw tawh i cih takin ah i Pasian hoihna le ama i thupitna pen i gengen dih. Sun zing tawh Lai Siangtho zing tung hong phan ning, sun ciang hong phan ning, zan kim ciang hong phan ning, sagih vei dong in cia. Lai Siangtho sa sagih vei dong Topa phat ding hi cih kammal om a maw tawh, Sia Thawng Kim in zong sagih vei dong kong phat dih cih la khawng na phuah mah bangin ah i theihna bangah Pasian pen zingsang bang ahi zo hi leng, tuni bang phadiak maw, Sani ni, Nipi ni pen Singapore lai zingsang nai 8, pawl 8 le lang pawl 8 tua hi na. Tua phat ding takte tuni tak tawh ci hin sun ei hun tuam tek tawh cih dan a i kihel kawikawi dih hi napi in ei lam mah panin ei thanemna tuamtuam maw, i cian mai i le ei i pumpi thanemna hang tawh kihel zo kim lo hi mah ta se le hang, zingsang kihel thei lote, nitak kihel thei mate, nitak ta kihel thei lo om khate, zingsang kihel cih bang dan. Hi na, i kihel theihna bangbang hun hun a Pasian phatna pahtawina ah i kihel den dih pen a thupi pen ahi zia maw. Tua masa na gen nuam a ngei, lungdam a ngei le. Bangmah zong tuni takin ah a hong kiseh takte zong maw tawh i siamna le hihna tawh gen dih hi lo hi na, i Pasian tungah i thangahna le ei nuntakna maw tawh bangci dia, tha hong piakna bangah a kihawmsawn ding i hih manin ah tuni hun hong seh te a kipan maw, a kuamah kim Topan thupha hong pia ngiat hen aw. Ai ve tuni tak i kammal sim dih, Lai Siangtho vive mah bel sim dih hi ing a, a hiang a phadiak a i sim masak pen dih na bang te kiam ci le Marka lian 13 a neu 31 maw. Marka lian 13 neu 31. Van le lei mangthang ding a, ahi zongin ka thute mangthang ngei lo ding hi. I sim kammal Topa na tate din pang piaksak ta hen. Kiamna tomno khat nei kik ni maw le. A nungta Topa ka Pasian, tuni takin ka u ka nau ka tu ka tate uh tawh hih ci bangin na tate nangma min tawh Zoom lai ka neihte uh kal khat in ah, Nipi khuavak ni, Nili ni, Sani ni le Singapore ah Topa, Sani ni zingsang, ko lampang pan zingsang tung cih hun li bang Topa nong neihsakna tuni tu kal a dingin ah a hun nunung hun pha khat nong ngahsak kik man lungdam kong ko uh hi. Ka mimal nuntakna uh, ka innkuan bang ko sung ciat uh, ka omna gam ciatciat uh ah thupha hong pia in, hih ci bang hun ah kihel thei zelin Topa tuni zong hun pha nong piak mah bangin hih hun sungah kicinna nei lo na tapa muh le kam lungsim ngaihsutnate Kha Siangtho in hong uk a, nangma thu nangma kammalte ka simkhiat dihte in ah Topa nangmah in a zanga na tate adingin zong nangma sungah kilamthangna a suah ngiat nading le keimah man zong nangma hoihna thaka ka ngahna a suah ngiat nading Kha Siangtho in nong kithuah ngiat hen kong kiap uh hi. Kicinna nei lo na tapa muh le kam lungsim khua ngaihsutnate le a kihel na tate khempeuh i lungsim ngaihsutnate hong uk ngiat inla, ka laite zong nangmah hong uk inla, laisia laipiat a kipan bangmah buaina om lo a Kha Siangtho in nong mimal kim nong kithuahpih kim ding le nangma minthanna thaka nong pulak ding deih in Jesu sa thu khempeuh ngiat hen kong kiap uh Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei le mata. Van le lei a mangthang ding a, ahi zongin ka thugente mangthang ngei lo ding hi ci. Topa Jesu kammal tungtawn in ah tuni in ah a thu in ah bang thulu dan la leng deih kei hiam cih leh, van le lei mangthang ding, ahi zong ka thute mangthang lo ding ci ahih takteh a mangthang lo ding Topa kammal tungah i din kip ding thupi ding hi ci mata. Tua thulu in ah i ngaihsut ding tua deih hang. Tua ahih manin ah mataw leitung hi mawk in, van le lei mangthang ni ci, leitung ah eite om mawk in ah, hih leitung i cih pen Pasian in a bawl cil in ah, zan hun, sun hun, zingsang ni hong suak, nitak ni tum, hi in tua teng pen pongman ah hong kilum letlet, hong kilum letlet ci ni. Hi in takte kum teng hong khen in kum khat in ah khuahun bang pen khuahun thum hi mataw, Kawlgam lam bang ah hun thum mataw, khuakhal hun, tuk hun, phalbi hun cih hun thum kinei in ah, bangci dia, hun kihei toto, kikhel toto hi maw, a kip, a bit lian cih bang, mah ci a kip lian cih bang om het lo. In, tua ahih man lei, hih ci bang ah om toto. In hihte nangawn, tu hun takte a leitung pilna tawh hong et toto te, i khuahun nangawn pen nakpi tak nidang bang nawn lo, kisia mataw. Khuahun khawng pen a ngei hong bang nawn lo. Gentehna khuakhal hun hong tun takte, khuakhal hun pen nisat hun hi in ah, ni sa lua in mate, pulai phiat in tua gam tua khawng ah ni sa lua mahmah tak ciang a sat ding zah sang sa zaw takte ci in ah, mihingte nuntakna in thuak zo lo in ah a si a na cih bang mate, tua bang dan a a omna mun hong om khuahun mate. Takte tuk hun khawng leuleu te, a tuk i cih a khuakhal, ahi khuahun cih pen a hun zui a, leitung ah zong Topa'n i cin khaicite zong a piansaknate pen a hun hun mah a, a gah pak i lawh hun ding, tuk hunte hong hi napi in, tuate a ding a zong a kisam vuahtuite, huih le vuahte hong om mah bangin, a khuahunte bangci a man nawn lo lua i tak ciang a, mate guahtui tam lua in ah, a huihpi guahpi kithuah in ah, bangci a mun khatkhat ah inn le lote zial mang leng mang siatna tuamtuam mate, mun khat ah tui tam lua in ah, mate inn khawng tum cih khawng zong buaina tampi om kawikawi e mate. Hi in tua bang dan takte mun khatkhat ah khuavot luat bangte, phalbi hun i cih leuleu takte mate, ahi lam khawng bang din tuat lehang, vuk khawng nak kiat lua in ah, lamkal ah mawtaw paite vuk tam lua i tak ciang a, bangci dia, mawtaw pai thei nawn lo in lamkal khawng awk in ah, tua dungzui a mate, a datsi khawng uh bei in ah, a mawtaw set pen kinunu thei nawn lo in ah, vuk la kiahkiah cia vot lua in ah, mawtaw sung khawng si cih khawng mate, a tuamtuam. Hi in hih leitung pen a kikhelkhel e. In a khuahun lah nidang sang a, Pasian a bawl cil sang a, tu hun nunung lam ah khuahunte hong sia to semsem in ah, nopsak nading mahmah, bangci dia lungnuam tak a om theih ding hun mahmah om thei lo ding mun ah om hi phial maw, khai maw. Tua ahih manin ah, bang bai zong in ah ei nuntakna ah tuni in ah i kingak nading bulpi pen hih leitung ci ni, leitung vai tawh kinga ni ci leng i lungnop theih nading, i khamuan theih nading bangmah a om het lo tawh a kibang hi maw, khai ve. Tua ahih manin ah tuni in ah, mihingte, leitung a mihingte in ah tamzaw pen koi mun ah bang teng in ah, i nek i dawn i an le tui mate pongman a na sem in thalawh in ah, a lungnuam takin koi ah om thei, koi ah om leng dai pen diam, nuam pen diam cih khawng a kingaihsunsun hi mai ve maw. Ei hih thei le tu laitak bang mate, i Kawlgam khawng pan zong koi lai koi gam nuam zaw dei, dai zaw dei cih khawng, i ut bang khawng in ah a sum a pai kicing zihziah hen la, i ut bang in ah a kitai kawikawi thei ding bang hi leh, i ut zawkna mun gam khawng tampi tak om ding hi ve. A diakdiakin tu laitak i Kawlgam bang mate, i gam sung buai banah, i kim i pam ah, ei khamtung gam nangawn bang zong ah i cih tak a, mate, a myone khat le myone khat nangawn cih bang dan mate. Takte India lam ah i mipihte mah, i Zosuan, i Zo nahrang mate, i Zo mipihte mah cih bang dan khawng buaina tuamtuam om in ah, hih ci ngaihsut leng i gam lam khawng bang lungneu huai le thanem huai mahmah tampi tak na na om kawikawi mate. Hi ci hi in ah, ahi thei a tatna hi lehang, i deih dan in ah, hih lai khawng hun nuam lo lua i takte tun tua lai a tai ning in ah, tua lai a tawh khat om ning e cih khawng ah i ut dandan a kiom zo, kiom thei le a kiom nuam na ding maw, khai ve. Ahi zongin ah bangbang ahi zongin ah hih leitung pen bangci dia, hun a kikhelkhel hi in ah, a nop lam sa, a nop lam vive ah hong om toto ahih takteh, eite in ah i muan Pasian sung mah, Pasian kammal mah ah dingkip phot leng koi mun koi mun ah i om phial zongin ah, eite ading lungnopna, lungmuanna om pen ding hi cih tawh mah tawh tha i lak toto ding bek na na kisam mah tawh. Tua ahih man tu laitakin hamphatna eite in Jesu Khazih a bia a um a muang a tate hi ve maw. I biak Jesu Khazih in tua kammal amah mah van le lei, leitung na khempeuh a bawl a piangsak pa hi in ah, a piangsak pa mah in van le lei mangthang ding ah ahi zong ka thugente, ka thute mangthang ngei lo ding hi ci takteh, a bawlsa leitung van le leite ah eite nuamsa lungmuang ah om ding hi lo zaw in ah, Topa i gen kammalte ah a kip ding, a mangthang lo ding a kammal tungah i din kip zawk ding pen thupi zaw ding hi cih mate tuni in ah, tua kong sian a deihpi pen hi hang. Tua ahih manin ah, Johan a lian 8 a neu 31 ah bang Topa Jesu in bang na ci. Tua ahih manin amah a um Jew mite kiangah Jesu in ka thuhilhnate na zuih paisuak nak uh leh ka nungzui taktakte na hi ding uh hi. Tua ciangin thuman na thei ding uh a, tua thuman in note hong suaktasak ding hi ci mate. Hih lai munah Topa Jesu in ah mate amah leitungah a om laitakin ama omna gam le lei-a Jews mite mate hih Israel gamah ci mai ni, Jews mite amah um mite kiang mahmah zongah ka thuhilhnate na zuih paisuak nak uh leh ka nungzui taktakte na hi ding uh hi. Tua ciangin thuman na thei ding uh a, tua thuman note hong suaktasak ding ci mate. Hi in tuni in ah eite zong tua Jesu mah i kammal, a Jesu mah a umte, amah i up paisuak ding, ama thuhilhnate mah i zuih paisuak a leh ama nungzui man taktakte hi ding. Mate. Hi in i cih takah nungzui man taktak i hih theihna dingah i Topa i hong piak kammal thute mah tawh eite i nuntak kip kei leh mate, i nungzui hihna pen bel a man taktak lo thei ding na nei mawk ahi ve. Tua ahih man Topa Jesu in ah ka thuhilhnate na zuih paisuak nak uh leh ka nungzui taktakte na hi ding uh hi. Tua ciangin thuman na thei ding uh a, tua thuman note hong suaktasak ding ci mawk hi. Topa Jesu thu, ama i thu le late mah, ama thute mah a mangthang lo ding kammalte mah, eite in tuate mah bulphuh a, tuate tawh nungta a, ama nung i zuihna a taktak nungzui mante i suah ding pen Topa Jesu in na na gen khol ahi ve maw. In tua banah bangci a i kizop nading zongah leitungah pen kizom tampi i neih kawmkalah a dihkah i kizoppih ding, thu le la tawh zong a hunhunah i kizoppih ding a thubulpi pen in Jesu Khazih mah na hi sosel mawk ahi. Maw, Johan a lian 15 sung khawng i et takteh Jesu pen lenggui mate, eite a hiang. Lenggah hiang in gui tawh kizop kei leh bangci gah thei ding hiam? Mate, a cih mah banga a guipi tawh a hiang a kizop kei leh gah ding mah gah thei lo bek tham lo a, kizom lo i takteh keu in ah, keu tum in ah a kangtum lel ding ahih mah bangin Topa Jesu in ah Johan a lian 15 a neu 7 in ah, kei tawh na hong kizop uh a, note sungah ka thu a om nak leh na deih peuhpeuh hong ngen leucin hong kipia ding hi. Mate, ka thu, a thu mah a thupi sak hi. Mate, a thu, ka thuhilhnate na zuih paisuak uh leh ka nungzui taktakte na hi ding uh hi. Takte hiah ka thu in note sungah a om leh keimah tawh kizom a, ka thu in note sungah mate a om nak leh na deih peuhpeuh hong ngen, hong kipia ding hi. Thu mah a bulpi sak Topa mate. Tua ahih man tuni in ah i kizoppih den, a thupi pen nisim in ah i kizoppih den kua hi mawk hiam cih tel a, Jesu Khazih mah a kizom den, amah tawh mate tatsa lua a kizom den tate i hih ding pen thupi ding hi cih mate, hih sung munah a gen nuam hi hang. Tua bang man Jesu Khazih tawh kizom den in i a le ama thute mah lungngai den i hih nak leh ei nuntakna mahmah zong tua in ah hong kem den ding na na hi ta maw. Tua ahih man Late nambat 119 tang 11na sungah nangma tungah kong khialh loh nangin ka lungsim sungah nangma thu ka khol hi ci le. Maw, Late lai-at pan ah ama nuntakna ah leitung khialhna thu le la bek tham lo Pasian tungah khialh khak loh nadingin na thute ka lungsim sungah ka khol hi ci maw. I Pasian thu, Jesu Khazih thute mah, ama thuthukte mah i lungsim sungah khol a, tua tawh mah tawh i nuntak a kul ding maw khai. Tua ahih tak ciangin tuni in ah ama thuhilhte zui a, mah tawh amah tawh kizom a, ama thu i sungah koih a, leitung nuntakna i khialh khak loh nading, i lampial loh nadingin ama thu mah ei sungah i koih den nak leh tua in i leitung nuntakna na khempeuh ah a kip pen le a hunhun a mate lam hong lak ding Topa kammal hi cih pen mate, thu masa na thulupi in gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah, thulupi khat a hi la guang suk kiau le hang. Pasian kammal thuman thutak vangliatna, a thuneihna pen umin i san ngam ding tua thu hi ding. Pasian kammal mata thuman thutak vangliatna pen uma i san ngam ding thupi ding mata. Hing cih takte in i san ngam ding tun hih lai munah Topa Jesu in ah ka thu hilhnate na zuih paisuak uh leh hong ci. Takte note sungah ka thu a om leh hong ci. Takte i nuntakna i khialh khak loh nadingin nangma thu ka lungsim sungah ka khol hi ci. Hih thu i cihte koi lai pana hih thu teng en la thei ding? Hih thute koi lai en bulphuh ding? A thu i cin bang teng hiam mata? Cih takte hih a thu, Jesu Khazih thu i cih pen Jesu Khazih thu i kan i muh i tel nadingin ah Lai Siangtho bu mah mata en i bulphuh a kul i ta. Tua Lai Siangtho bek mah hi, hih Lai Siangtho pen mi kim in leitung mi khempeuh in sang kim thei lo mata. Pawlkhatte in ah mata hih Lai Siangtho pen Pasian kammal bek, ei en bangin ah ei sanna Pasian kammal bek hi mata. Pasian i thu hupmawh ahih mah bangin Pasian thu, Pasian i kammal vive hi ci-a kisang. A hiang pawlkhatte in Pasian kammal kihel hi ci-a mata. Pasian kammal zong kihel, a dangdangte i kammal zong kihel hi ci-a a sang zong om mata. Pawlkhatte leuleu hih Lai Siangtho kammal bek zong kicing lo in ah a pualam pan zong a kitangsam thu mata kisam hi cih khawng a mata a sang zong na na om. A hiang en pen tuni hih Topa kammal Lai Siangtho mah a kicing a vanglian Pasian kammal hi ci-a um ngiat cin hih kammal pen Pasian kiang pana Pasian thupiakna, Pasian i humopna tawh hong kipia kammal hi ci-a i san ngiat ahi maw. Tua mah bangin ah Timote nihna lian 3 neu 16, 17 mata. Tua i simsim i zakzak sa mah bangin Pasian na a sem mite micing tak hi-in na hoih namkim a sep theih nadingun Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh a hong kipia hi a, thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading, a man lote a manin puah nading, a manin nuntak theih nading, thuhilh nadingin a manpha mahmah ahi hi ci mata. Hi in hih pen en na khempeuh ah a man lote a man a i puah phat nading, a khial mi khat om lo, ei lawm nang khial ci, man kei ci-a tua pen i hilh cian theih nading a Topa kammal Lai Siangtho mah bulphuh ngiat ding. Hi in hih Lai Siangtho pen Pasian nasep nadingin a thupi le a kisam pen ahi banah mata, eite nuntakna mahmah nisim na hih Topa thu ngiat mah tawh nungta kalsuan a i hih nak leh en zong i man lohnate zong Topa kammal in tua ci thei sinah ei le ei mahmah zong kipuah pha thei mata. Hi in a man lo i saknate zong Lai Siangtho mun a tua mun hi mawk khaih tek cinah i hilh sawn theih ding mite kihilh sawn thei ding ci hi. Tua ahih manin hih Topa kammal pen vanglian a, na lianpi sem thei Topa kammal a thupiak bangin nak a piang hi ci-a um ngam sang ngam ngiat a hih kammal tungah i din kip ding pen a thupi ding hi ci mata. Masa in gen nuam. Tua mah bangin ah hih kammal i let a, i up i muan a, i san nak leh hih kammal man eite nuntakna ding pen lamung lakah hong makaih den ding na na hi hi cih pen mata. Late nambat 119, tang 105na a na na om ahi ve maw. Nangma thu pen lamung lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi ci mata. Topa thu, Topa kammal ngiat mah in ah nisimin lamung lakah hong makaih kei leh, en nisim i muhna le thu la i zak tuamtuam thute hang tua pen, tua pen thuman ahi tam maw, tua hoih zaw hi lo maw, tu hun tawh zong kikaih hi lo maw ci-a mata, a leitung i paizia thu le late tawh mate, hi i sak i san nop tampi tak na na om thei dei ve. Ahi zong tua khempeuh a thuman maw thuman lo cih i tel nading Topa kammal Lai Siangtho man eite lamung lakah hong makaih takteh tua dungzui in aw hih pen bang bai zong Topa thu tawh kituak kei ci ahi zong mata, hih pen kituak kei ci ahi zong tua pen bangci dia khentel theihna Kha Siangtho in hong pia hih kammal dungzui eite nuntakna pen mata, i kalsuanna pen hong pongman thei pen ding hi ci mata. Tua Topa kammal ah i kingak ding le hih Lai Siangtho mahmah zong Pasian i thuman kammal, thuman thutak vangliatna zong a nei kammal hi ci-a sang ngiat a, tua kammal tungtawn a mata, ei nuntakna mahmah kilam ngiat a, tua kammal mah i bulphuh ngiat nak leh tua kammal mah in nisimin lamung lakah hong makaih in, hong lamlak, hong makaihna dungzui in eite adingin lampial nading pen mata hong om lo ding hi cih pen a masa na gen nuam hang. A nihna, Pasian mah i let kip tentan den ding kisam ahi. Mata, kip lo thei mawk hi hang ei. Lai Siangtho tua a cih sam hang ci-a ei ut thu le ei ngaihsutna khat ah i kalsuan nop manin ah, Topa kammal tua a cih sam hang ci-in ah len kip loin phel zelin ah ei le i kisuahtak hun pen na na om thei hi. Tua ahih man tuni-in ah Topa kammal peuhmah pen i let kip den ding a thupi hi ci-in ah mate, gen nuam hi hang. Tua ahih man hih tawh kisai-in ah bang upna tawh mate tua kammal sang ding. I upna ngiat tawh sang ding mate. Um ding, sang le thang ngiat ding mate. Hi in tua pen bang hang hiam cih leh mate, Rom a lian 10 a neu 17na sung i zakzak sa mah bangin ah mate, tua ahih ciangin zakna panin upna hong piang thei a, Khrist thu up nading pen hilhna panin ah hong piang thei pan hi ci mate. In, hih pen a Kawl lai sung bangah a tawpna pai en leng, တို့ဖြစ်၍ ယုံကြည်ခြင်းသည် ကြားနာခြင်းအားဖြင့် ဖြစ်၏။ ကြားနာခြင်းသည်လည်း ဘုရားသခင်၏ စကားတော်အားဖြင့် ဖြစ်သည်။ Mate, Topa i zak, nisimin i zakzak thu le late in ah ei nuntakna pen tua tungtawn ah a kikalsuan ahi ve. Tua hi tak ciang bang zaza a, bang en en pian i hang a dih kah maw, i et ette, i zakzak thu a tam penten ei nuntakna pen, aw, tua bang ci-in ah upna ahi zongin mate, ei lungsim ngaihsutna pen ong la den, tua dungzui a i nuntakna kalsuan zaw ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian thu mahmah Jesu Khazih zong i up theih i san theih nadingin zakna i neihna dungzui-in kiza, Jesu thu zazan tua dungzui-in up theih muan theih dinga Kha Siangtho lamlahna tawh um thei muang thei in, tua Jesu Khazih i up i muanna dungzui-in Pasian hehpihna tawh vantung gam tung dia khamuanna kinei thei ahi ve. Tua mah bang tuni-in i zakna le i muhnate ah bang tuhun tawh kizui-in bang za mun pen ah bang ngai mun pen hiam? Tuate in ah bang lungnopna hong pia, bang lungkhamna hong pia hiam? Mara, tua nakpi takin ei nuntak ei ngaihsun mahmah kul hi. Tua ahih manin ah, tuhun bangin ngaihsun leng mate, a leitung thu en lehang mate, naingan yi gam khat le gam khat buaina kikapna ahi zongin, takte a thupiang tuamtuamte ci mai ni, en lehang, leitung thu ngai phot ni ci lehang, a minute khat nangawn kipelh lo a, leitung thu vive, gal kikapna thu maw, bang i gam sung thu, ei gam sung bek tham lo, i kim i pam gam thu ngaingai dih leng, i ngaihngaih ding vive, tua teng tawh i hun nangawn a kihawmthawh mahmah ding ahi ve. Tua bangin ah i lungsim pai khasak phot zen leng pen Pasian thu i ngaih kik nading mahmah zong a hun a kipia thei nawn lo hi. Tua banah, tua bang kawmkal ah tua thute ngai-in Pasian thu khawng ngai kik ni ci leng i lungsim ah a lut ding dia lut nawn lo ta hi. Tua ahih man tuni-in ah i lungsim ngaihsutna, i ngaihngaih, i zakzak, i muhmuhnate a tamzaw ei lungsim hong luan mu mate, i lungsim hong kai phadiak pen bang thu hi ding hiam cih tua pen i kisittel mahmah a kul hi. Tua ahih man hih leitungah pen hun sia lam ahih mah bangin thusia le sia tawh theihnop tuamtuam tam lai mate mite. Hih i theihnop thute in ah ei kha nuntak nading bang phattuamna hong pia? I leitung nuntak nading ah bang phattuamna hong pia mate? Hi na, Malaysia ka om lai-in ah ka lawmte khat pen a news sim nuam lua, uk lua. Nisim a nisin taren, Pasian taren pen khuasung vak leng koi tua lai hong tuang leu, tuang leu hi den kei ahi ve. Tawpkhakna a sum zong tampi bei in ah ken zong ci kai ve. Hih na kan nop, na sim nop bang hiam? Hih news sungah bang hiam nang na lihla nop pen? Na sipuai yi ding maw, tua kei bang ding hiam? Hih na sum pen inn lamate nangawn bang khak zo lo phial ah, amah i nisim taren sim nopna tawh sum pen zang den ahi ve. Tua hi tak ciangah bang uk a bang laih a songsan na hiam mate? I uk khat, i ngaihsut khat a om le tua thu mah lihla, tua dungzui a mate, khantohna i maban a hoih pen le tua ding a. Tua lo hih thucin thudang theih nop man a, i hunte bei in ah mate, i sum bei in tua bang dan a thu i ngaih zau in ah, a taktakin tua pen Pasian thu sungah, Pasian thu tawh i kisiah ding, Pasian thu mah i lep, i kip lep den pen ding pen Satan hong hazat man a mate, nilan tuamtuam tawh mate, ei i ngaihsut pen hong heihei a nan hi mawk ahi ve. Tua ahih man tuni-in ah Pasian thu i cih pen i zakzakna dungzui man eite upna zong khang mate, Lai Siangtho zong sim zel a tua tawh tha i lak den ding na na hi in ah, a thu in ah tuhun bangte leitung khantohna tawh kizui in ah Pasian thu pen i ngaih theih ding a zong pen, YouTube pan ahi zong a tuamtuam mate, thu tuamtuam kingai thei, Topa thu kingai thei. Hi in tua Topa thu sang a thu dang zong kingai thei gai mawk in, Tua munah tuni-in ei i nuntakna ah, i kha sung nuntakna picin nadingin ah bangte uksa pia, bangte ngai a, bangte tawh nisimin tha la hiam cih pen i et ding pen thupi mahmah ding hi cih mah tuni-in gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah upna i zakna hangin ah eite in ah upna hong piang, Khrist thu up nading pen hilhna panin ah hong piang thei pan hi cih mah bangin ah gupkhiatna i ngah nading Jesu Khazih i thu mah hong kihilh ciang tua panin za, i zakna dungzui in ah up theih nguan theihna Kha Siangtho hong piang, tua upna dungzui in Pasian hehpihna tawh hotkhiatna ngah ding cih pen mah tawh en i khamuanna bulpi hi mah tawh. Hi in gupkhiatna thu i cih pen letsong hi in ah Pasian in zong leitung na khempeuh lakah a ol pen ding a koih in bang hiam cih leh vantung gam tun theihna lampi ahi. Maw, gup ngah nading, vantung gam tun nading lampi pen mihing lam bang pan a ol thei pen ding ahi hang, a tua lai, a tua lampi hong kikhunna leuleu pen mihing lam bang pan a i sep zawh loh ding le a haksa pen ahi ve. Pasian takpi mihing bang hong piang a, mihing bang na hong suakin, mihing a bang ci dia, singlamteh tungah hong kipia, hong si a, tua hong si, singlamteh tungah hong si, kivui ni thum ni ciang hong thokik in ah, tua Jesu i sepna khempeuh en Pasian hehpihna tawh upna tawh i san ziauna dungzui in vantung gam tun theih lampi Topa in na honsak ahi ve. A lampi hong khunsak pa adingin haksa mahmah, leitung lampang pan mihingte i thalawh zawh thu tawh a piang thei lo lampi, a piang zo lo lampi ahih manin i ngah nadingin ah Topa in letsong a hong pia, tua pen na up ziauna, ka up ziauna tungtawn Pasian hehpihna tawh vantung gam ngah ding, Pasian tapa, Pasian tanu ngah ding cih pen mah tawh ei a dia a ol pen na na hi ahi ve. Ahi zong tu hun takteh tua a ol mahmah pen nangawn ki-awlmawh nawn lo bek tham lo a, um kha sang kha khin napi in, a upna sannate picin ding sangin leitung thudangte khawng tawh mah tawh hunte beisakin Pasian sung picinna kila lo in ah tua bang dan a mi tampi tak kiom hi cih pen nuntakna mah tawh kimu to hi. Tua ahih man tuni-in bang thu bang kammalte en nisimin ah za den, ngai den in ah thupi sak masa hiam cih ei nuntakna i kitel ngiat ding pen thupi ding hi cih mah tawh gen nuam hi hang. A dihkah Topa tawh i kizopna kha thu ah eite a bang ci a kiptaka hong bulkipsak pen in Pasian thu mah ngai in, za in, sim in tua mah tawh i hun i piak ding pen thupi mahmah ding hi cih pen gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah i ngaihngah i zakzak thu le late in ei nuntakna pen nisima lam hong lak hong makaih ding na na hi mah tawh. Tua ahih man တို့ဖြစ်၍ ယုံကြည်ခြင်းသည် ကြားနာခြင်းအားဖြင့် ဖြစ်၏။ ကြားနာခြင်းသည်လည်း ဘုရားသခင်၏ စကားတော်အားဖြင့် ဖြစ်၏ cih mah bangin i zak mun i zakzak thute pen Pasian kammal ahih ding mah thupi pen hi cih mah tawh hih munah a thakin a gen nuam hi hang. Tua mah bangin thu khat a bang Pasian kammal thuman thutak Lai Siangtho mah i sim den ding. Hih Lai Siangtho sim den in i nuntakna hun i piak leh en bang phattuamna ngah ding. Joshua lian 1 neu 8na sung en pak leng bang ci. Hih thukham laibu na mangngilh ngei kei ding hi. A sunga kigelh thute khempeuh tawh kizui in na gamtat theih nadingin sun le zan na lungngai ngai ding hi. Tua hileh na mavang dinga na nasep tangtung ding hi ci. Topa minthanna tang hen. Topa kammal a sun a zanin na hun neih bangin ah thupi sa in lungngai ngai in simsim photphot lehang Topa in mavanna hong pia ding in ah i nasep tangtung ding ci mah tawh. A Kawl lai-ah တို့ပြုလျှင် သင်သည် အကြင် ထမြောက်၍ အောင်မြင်လိမ့်မည်. Hih Kawl lai-ah tawng kha ka thangah zawhna khat a bang. Tua bangin ah Topa thu sunin zan lungngai ngai lecin mah tawh nang tungah အကြင် ထမြောက်၍ mah tawh i sep i bawl i maban dingah na khat peuhpeuh sep takteh hih ci lecin, hih ci lecin hoih ding tua dan ci a cian mahmah zong Topa in hong pia ngiat. A cian hong ထမြောက် in tua dungzui a a hoih zaw, a thupi zaw Topa i hong piak a cian ngian tawh i sep i bawlnate a lawhcing zaw, picing zaw ding hi mawk hi. Maw, tua ahih manin ah tuni in ah nisim in ah i lungngaih a sun a zan ah i thupisak pen ding in ah Topa kammal mah hi ngiat leh tua kammal i simsim a i hih nak leh tua dungzui in ei i maban a ding Topa in a hoih zaw cian kong ngen kong mah tawh lampiah pu sawng me tuate tawh in a hoih zaw awng min cian a kingah ding na na hi cih pen mah tawh tuni in ah a thakin gen nuam hi hang. Malaysia ka om hun lai in ah Pasian hehpihna tawh nitak sim mah Bible verse pi khat ta, chapter pi khat ta a kisim e. Chapter pi khat ta sim in ah nitak khat khit nitak khat ki, tua bang dan a hih to in ah Lai Siangtho a kisimsim Topa thupha. Hih ni khat zan khat ka mang a bang mang mat ki hiam cih leh, zan mang a pen khalkapte hong pai ngeingai in ah hih ten pen mi a man ding hi ci in ah tua pen kong lau lua. ka tut ngeina pana lamnawl khat ah i ci dan a kikhinkhin in hong pai phin ah, ei, no pawl ci-in ah, Lai Siangtho simsim te lo ni vo hong ci-in ah, hi mah ung ei ci. Tua teng tawh hong kai lo, bangmah hong cih lo in, bang ci dia, hong paisan ahi. Ka mang ua tua, ka mang a. Tua pen a zing takteh mawtaw tawh ka biu nawnna ah, a biu pen amah nidang a tuma kum 70, kum 80, 90 khawng hi ci, tua hun lai-a Malaysia amah Mikangte bang ci dia, a duan thot pisi na hoih lei sunga a tawhna uh tua a kuampi sung khawng pen tu hun a dia bualpi suak e, tuipi bang suak ahi ve. Tua a tawhna su tui kicinna teng pen ko mun a kitawh nai lohnate pana toto in tua a leite tua kibuabua, kibuabua in leinen tunga mawtaw pen a kithuap pheiphei ve. Ni khat tua a leinen a tui a na khat pen ka lei bua ka lian laitaka, ka check up laitaka hong kiasuk mawk ahi ve mawtaw, kiasuk ding ve. In a kilipsa vive a pen hong kiasuk in. Tua bang hong pamang hong puk phei ziau le pen, lek pai ziau le pen, tua ka lei nen lak ua a kipupsuk a tui laka a kiphumsuk ziau le lia a buancim laka. Hin tua ka manga ka, no pen Lai Siangtho simsim te lo ni a ci-in ah tua galkapten hong dong e, tua pana hong lo pen. Tua ni-in ah a zing takteh tua ka mawtaw tua dana ka tuak tak ciang pen a lai sai, Topa kepna om kei le hih leinen a puksuk a tawm hong pai phei ziau le a leinen sungah kidiahsuk a a kisi ziau di, a kimangthang ziau di ta maw ci hi-in ah. Hin tua pen manga tua bang dan hong kidot pen Topa kammal i simsim a, Topa kammal tawh tha i laklakna, ei nuntakna mahmah a lamdangin Topan i tuak theih ding haksatna pana hong kep hong hum hong dalna hi cih pen mate kimu thei. Tua ahih manin hih kammal sung zongah Joshua kiang Topan vaikhak ahi maw. Hih thukham laibu na mangngilh ngei kei ding hi. A sunga kigelh thute khempeuh tawh kizui-in na gamtat theih nading sun le zanin na lung ngaingai ding hi. Tua hileh na ma bang dinga na nasep tangtung ding hi. Tuni-in ah i sep i bawlna khat i tangtun theih nading Topa kammal mah bulpen tuak, Topa kammal mah i kalsuan nak le Topan a hun in ah a lamdang ama thupha gualzawhna hong pia ding i Pasian hi cih mate tuni a gen nuam hi hang. In thu khat leuleu ah mate Pasian kammal thuman thutak Lai Siangtho hoih takin ah en cianin zangkhia ding hi hang ci thu neu khat mate. Topa kammal pen en cian, sittel ding, tua dungzui mah nuntak zangkhia ding. In James a lian 1 neu 25 simsuk leng bang ci. Ahi zongin mite a suaktasak thei thukham cingtak hoih takin a et khit ciangin a thu ngai-in a mangngilh pah hi loin hoih takin ngaihsun tawntungin a zuite pen a sepna khempeuh uh ah Pasian in thupha a pia ding hi. Topan pang piaksak ta hen. Mata mite a suaktasak thei thukham cingtak hoih takin a et khit ciangin a thu ngai-in a mangngilh pah hi loin Topa kammalte simsimin a thangah hoih ei hei cia a hoihnate Topan hong lak mah bangin en ciana hoih mah ei cih tawh koih ziau a tua a hoihna thute banga kalsuan a ngaihsun lote hi lo ding. Tua i sim kammal a hoihna thute mah hoih taka mate ciamte tua dungzui man mate i nuntakna ah mate i sep theih i zuih theih dingte sem a zui a i omna le Topa a lamdang ama thupha hong pia ding hi ci i kammal in gen hi mate. Tua ahih man kammal Lai Siangtho thu khat i sim takteh i zuih pah theih ding le i sep pah theih ding a om thu tampi tak na om a, tuate mah zong mate i lungsim sungah ciamte a tua tawh i nuntakpih ding pen thupi hi ci mate gen nuam hi hang. I Johan lian 8 neu 32na sung bang ci a, tua ciangin thuman na thei ding uh a, tua thuman note hong suaktasak ding hi ci mate. Hih kammal bang i ciat pah leng tua ciang thuman na thei ding uh a, tua thuman note hong suaktasak ding hi ci. Hoihpi nang tua, hoihnu nang tua, tua kammal mun nang ngaihsut dan hong gen phot lo. Na ngai pha mong gen sim nang maw. Johan lian 8 a neu 32. Tua ciangin thuman na thei ding uh a, tua thuman note hong suaktasak ding hi cih kammal bang nang lungsim sung bang danin na ngaihsun a. Tua thuman hong suaktasak ding. Pasian thu a ding. Bang e? Pasian thu. Pasian thu. In, Pasian thu in a thuman i cih bangin kua a kawk, bang a kawk hi ding a ci. Amen. Tua i tel a kul e. Jesu in keimah in lampi in thuman thutak hi. Nuntakna hi, kei hong sungna kuamah Pa kiang tung lo ding ci. Thuman thutak Jesu Khazih um a muang a tua mah lampi a nia, tua mah bulphuh nak le i sih tak teh vantung gam tung ding bek tham lo. Hih leitung nuntakna mahmah zong a Topa'n a kitangsam i kalsuanna bangah mate lam hong lak hong makaih hong gualzawhpih ding Pasian hi mate. Tua hi ciang Lai Siangtho tangte i sim tak teh hih in bang mun hong kawk ta, bang tha hong pia hiam ciang mate i sittel ding pen a thupi cih mate i gen nopna hi. Topa'n tua in hong thupha hong piaksak hen aw le. Tua ahih manin mate tua i gen tua mun bang Johan 14:6na hi. Jesu in keimah in lampi ka hi a, thuman le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang lo in Pa kiangah kuamah tung thei lo ding hi. Ci mate na na gen thuman thutak Jesu Khazih. Tua mah i bulphuh ding thupi maw. Late nambat 19:7na, Topa thu kicing a nuntakna a thaksuaksak hi mate. I Topa thu kicing a nuntakna pen thaksuaksak hi. Topa teci panna hi takpi a mipil lote pilsak hi. Topa minthanna tang hen. I Topa thu kicing nuntakna thaksuaksak. Tuni-in ei leitungah i nuntakna khat tawh i nuntakna khat Topa in hong pia. Ahi hang tua Jesu Khazih i up tak teh a thak nuntakna hong pia lai mate. Tuni hih lai-ah i om limlen hang Jesu Khazih Honpa Topa sang taktak, ama nungzui man taktak ahi a tate pen van nuntakna, vantung nuntakna thak tawh eite a om limlen hi. Tua hi tak ciangin lei-a kong bawl lei-a ciah ding hi ci, hih pumpi pen bangzah tan hoih in, bangzah tan hoih kei in, bangzah tan cidam in, bangzah tan cidam kei ta leh hih pumpi taksa leltak pen Topa in a dihkah a thu masa a koih hi zenzen lo. Na sungah ka sungah a koih ama hihna kha a it a ngai Topa hi. Tua Jesu Khrist i upna hangin ni khat ni takteh mate vantung gamah eite pen a tawlnga dinga Topa in mate eite hong koih hi na. Tuni nuntakna thak hong suaksak mate, leitung zongah mate siatna sungah a bual mite zong Jesu Khazih up takteh Topa in mate amau nuntakna khelin leitung mahmah nuntak hun sungah nuntakna thak mate pianthakna zong ngah banah hih pianthakna ciang bek hi lo-in ah, kikhelna ciang bek hi lo-in tawntung nuntakna vankham khuapi dongah eite a thak nuntakna tawh a nungta ding tate i hih zia pen mate Topa kammal in ah mate eite tha hong pia lam hong makaihna na hi hi. Tua ahih manin a pil mipil lote pilsak. Tuni-in hih ci bangin ah a nungta Pasian thu i hilh i gen theih nading kei bang ci-a kong din ngamna pen mah tua Topa hang bek mah hi. Mate tua Kha Siangtho Pa Pasian, Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian hang bek mah hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i Pasian um lo kha in, Jesu Khazih Honpa Topa in sang lo kha in i ut bang om hi leng hih ci bang mun khawngah thugen kha ding bek tham lo mate a kikhop nangawn a, a zum nangawn a hong kitukhol lo lai ding hi. Tua pen leitung thu tawh e kidiah lua. Ahi hang tuni-in ah ei pen a nungta Pasian Jesu Khazih Gumpa Topa in sang kha ama lamlahna le ama thupiakna sungah mate upna khamuanna nei thei in tua hangin ah Topa in ah eite nuntakna thak hong pia bek tham lo mate ei i hihna sangin bangci dia a thupi zaw a Topa in mate eite lam hong makai hih ci dinmun ciangah a om thei hiam cih pen tuni-in mate a thakin ah a pil lote mipil lote nangawn hong pilsak hi ci-in i Topa Pasian in ah amah umin muang eite nuntakna pen mate a lui nuntakna sang a thak zaw nuntakna a picing zaw hong hei thei hong phuah thei i Pasian ahi zia pen nuai gen nuam hi hang. Mate Siam a lian 2 a neu 4na simsuak lai bang thu mu hiam cih leh mi a deidan na hi uh a ngaihsutna hoih lo nei-in a gamta na hi uh hi. A tung a nuai sim leng tel nin mi deidanna cih khawng Pasian hi lo. Mi deidanna cih khawng pen hih ci ngaihsut leng Pasian thu tawh a kituak bel lo hi pen. Ngaih mi hai haina ngaihsutna hong hi pah hi. Ahi hang Topa thu in lam hong lak takteh mi deidan i cih bang ngaihsutna hoih lo nei i cihte bang tuate hong telsak ahih tak ciangin deidanna cih khawng ahi lo ngaihsut hoih lohna cihte khawng hong telsak Topa kam hong telsak ahih ciangin ahi theizah Topa deihna bang kideidanna ahi zong ngaihsut hoih lo cihte zong ahi theizah i lungsimah hong lut takteh zong Topa hi ka ngaihsutna hoih kei ei, hi ka ngaihsutna hoih kei ci a hun lapa mate kipuahphat nopna le kisiansuah nopna lungsim pen a hun in ah hong pia i Pasian hi. Topa minthanna tang hen. Mate tuni-in ah i Topa kammal pen tua bang danin ah ei nuntakna pen a thuman thutak hong hilh hong lak ama thuman thutak tawh hong kalsuanpih i Pasian En thupi sakin amah mah i belh tinten le pen ei a dingin a hoih pen a hun lampi hong honsak Topa i ci mate. I pil lohnate zongah mate i theih lohnate hong theisak. Tua bang dan in a hoih lo lungsim kawi ngaihsutna, hoih lo mi deidan nopna cih tuamtuam khawng a om thei ding khempeuh pen a hoih lo lam hong telsak ahih tak cianga, a hoih lohna hong telsak ahih tak cianga en zong hoih kei cia phiat kha tua bang na a hoih thei dan nuntak theihna kalsuan theihna kingah cih mate. Tua in tun thulu neu khat leuleu bang en nuam hiam cih leh Pasian kammal Lai Siangtho pen len kipin phawk den ding hi. Topa kammal Lai Siangtho, Pasian kammal Lai Siangtho thu pen len kipin zong phawk den ding hi se. Phawk den ding, Topa kammal phawk den ding maw kei guai. Bang hang cih leh amah i phawk denna dungzui in Topan zong a mite pen hong phawk den i Pasian ei maw. Paikhiatna lian 2 neu 24, 25 sung in le Pasian amau thumna za hi. Pasian Abraham, Isaac le Jacob tawh a thuciamna a phawk hi. Pasian in Israel mite mu a amaute omzia zong a thei hi. Mate. Pasian in a thu a kamciam khat nang tungah kei tungah hong kamciam thu a om teng Pasian na phawk den e. Tua men tunin en zong i Pasian kammalte phawk den hi, lungngai den hi. Haksatna khat peuhpeuh tuak te Topa kammal in tua munah kei bang tha hong pia hiam cih tuate phawk in lungngai in tua kammalte tawh mate ei kiap kei ei tungah lungnopna mate tampi tak hong om toto na hi. Tua ahih manin Topan zong Abraham, Isaac te, Jacob te tawh a thuciamna a phawk hi, Pasian a phawk hi. Pasian Israel mite mu a amaute omzia zong a thei hi. Tunin nang le kei zong hong mu hong thei Topa, hong phawk den Topa. Pasian kei hong phawk lo hiam? Pasian om lo cia i lunghian na ding bangbang nang Topa na phawk a, ken ka phawk a, amah tawh i kizop den na Topa eite a tawntung hong phawk, hong tel den Topa. Tu le tai dinmun bangah hong phawk, a beisa bangah hong phawk. Tu le mai lamah i maban dingte zong Topa hong phawk, hong theihsak Topa ahih takteh tunin amah upna muanna sungah mate ama thu mah len kipin mate en zong lungngai dena i om nak leh Topa in eite pen hong phawk dena ei i dinmun tawh kizui in na khempeuh kitangsam bangah lam lakah hong makaih den i Pasian na nei cih pen mate kithei ahi ve. Kolose a lian 3 a neu 16 bang ci, Khristu a cingtakin note lungsimah hong om henla pilna tawh khat le khat thu kihilh in na kitai un. Pasian tungah lungdam kohna in thuciam lui sunga late, lathakte le biakna late na sa un. Na kampauna, na ngah, na gamtatnate khempeuh uh ah Topa Jesu hangin Pa Pasian tungah lungdam kohna in Jesu min paulamin na hih ding uh hi ci mate. Topa kammal, Pasian kammal Lai Siangtho thute len kipin phawk dena i omna dungzui a khat le khat zong tha kipia mate. Tun tuni a i ci banga Zoom lai i neihna tawh hi cia hun i neih dente zong Pasian i deih mahmah nasep khat mawk ahi. Khat le khat mate a Topa sungah i thanemna om le zong tua ka thanemna om ei cina thu kingetsak dei zong, i thangahna om le zong tua bang hi ei cia kihawm sawna Pasian phat khawma cima i om khop diamdiam pen Pasian a deih mahmah mate na na hi hi. Tua mah hite zong len kipa Topa tawh, Topa thu phawk dena ama kammal len ciba tua sungah i nuntaknate mate i zat toh den dih pen Pasian deih mahmah hi mate. Mate hiah Kolose lian 3 neu 16 tua kong sim maw. Hi tuate pawl Pasian tungah lungdam kohna in thuciam lui sunga late, lathakte le biakna late na sa uh. Na kampauna, na gamtatnate khempeuh uh ah Topa Jesu hangin Pa Pasian tungah lungdam kohna in Jesu min paulamin na hih ding uh hi. I up i muanpa Jesu Khazih min mah bulphuh paulap Topa hangin nate i sep theihna khat Topa hang hi. Jesu Khrist Pasian hehpihna hang hi cia Jesu min mah paulamah Pasian minthan nadinga kalsuan khia tate i hih ding pen Topa in deih hi ci mate. Tuni-in ah gen nuam hi hang. Late nambat 105 a neu 4. Kan sei kikal hong sim sula ni. Topa le ama huh ding zon belin nei unla, a tawntungin ama maipha zong ni lo. Mate. Topa le ama huh ding zon belin nei unla, a tawntungin ama maipha zong ni lo un. No ama nasem Abraham suan le khak, Jacob tate, ama teel mite aw, ama sepsa a lamdang nate, ama na lamdang lahte, a genkhiat a thukhennate phawk ciat ta un. Amah pen Topa eite Pasian hi a, ama thupiaknate leitung khempeuh in a zuih ding ahi hi. Tuni in ah hih Topa kammal, Topa nasepna, a beisa tuni ciang Topa huhna mah tawh eite cidam gualzo lawhcing maw, damlohna pan damna, haksatna tuamtuam pan gualzawhna hong pia Topa hi ve. Hih ci bang i tutkhop, i khawlkhop theihna zong Topa huhna mah maw, Topa le ama huh ding zon belin nei unla, Topa nangmah bek mah hi hong panpih ding, gualzawhpih ding ci a, amah bek mah zon bel, thupi sak bel a i neih ding a deih Topa hi ve. Tak ciang maw, i haksat teh koi munah mate, i dam loh ciang zong koi munah maw, siavuan siamah khong kilunggulh ahi ve maw. Tun kei bang zong cih taka ka dul a dan hiam, kha 5 kha 6 kum khat phialphial bang hong dam hi napi in a hiang khat veivei dailen khongte si khong hong pai thei gel e maw. Tuzing bang zong pai lai, pai loh sawt kei ka cih leh cih bang dan. Hih pumpi hong bawl Topa hi mawk in ah, aman koi munah bang kisam cih hong thei Topa hi mawk ahi ve. Tua ahih manin Topa mah, Topa le ama huh ding zon belin nei unla cih mah bang, Topa aw, tua ci ngei mah tawh bang hiam a kisam, nang hong bawl hong piangsak pa hi ci, nang thei ci mah tawh, nang mah zong direct in a dam in hong cihna a dam thei hi ngei. Ahi zong siavuan siamah ta sena mah tawh, tua tawh kimu ding na cih leh zong nang deihna bang hi a no ci a i ki-ap den ding. Ahi hang a leitung thu ah pen, a leitung a siavuan siamah khat tawh va kilak ding cih pen in i lungsim za ah 75, 80% bang pen om zaw den mawk hi. Tua sangin Topa huh ding mah zon belin nei unla, a tawntung ama maipha zong ni lo cih mah bang, Topa hong huh ding mah na khempeuh amah lo tawh piang thei khat zong om lo i takteh, Topa i huh ding mah zon bela nei a, amah tawh a tawntung a mah tawh ama maipha a zong thei tate i hih ding pen thupi. Hong sepsaksa thute lungdam ko ding, mailam a ban a sep ding thute, hong la hong sepsak ding thute ahi zong ama i sepsa nate mahmah genkhia a mah tawh tua bang dana Pasian i phattoh ding pen thupi mahmah. Bang hang hiam cih leh Topa eite Pasian hi a, ama thupiaknate leitung khempeuh in a zuih ding uh hi cih mah bangin, tunin ei teng bek hi lo, mata leitung mi khempeuh tu laitakin amah a thei nai lo tampi om hang, tua Topa hang bek mah tawh mi khempeuh nisim a kigamtang, nitang guahtui a kibanga thu um tawh thu um lo tawh hong piakhawm Topa hi a, a hiang en Topa hang hi cih phawk thei i man tua pen i hamphatna mah tawh, hih leitung mahmah nisim tuni ciang zong Topa hehpihna hang nasem ciah kuan kalsuan, Topa thupha tawh inn lum lo lum tung zel cih mah tawh. Tun den maina den a ni neu tawh kiho in ah, Kansas City bangah mah tawh, tuzan nai 10 pawl khawnga nasepna pana a ciah mi khat a inn tung nawn lo, kizong, mipi in zong cip kei cih khawng mah tawh, tangvalpi khat mah tua bang dan mah tawh, nasem kuan in inn tung kik nawn lo tampi tak om e. Lamkal ah accident a tuamtuam om thei. A hiang tuni eite inn pan Topa in cidam zingsang pha tawh hong thosak, i maban pai, mawtaw tawh pai, lamkal Topa in hong kem, ciah kik, inn tung kik cih khawng, i Pasian mai kepna humna dahna hangin Topa lungdam i ci, lungdam i koh zel ding le mailam ah zong Topa nangmah bek mai ci hong ci hong kem ci a, Topa tungah i ki-ap ding pen a na thupi na lai. Tua ahih man khat veivei ei pilna tawh mawtaw hawl siam hong kisam hi a, khaipute khawng bang tangval no lai ci a, siam khawng kisa mahmah ding, amau hih theihna khawng tawh viu viu sau kisa kha ding ahi. Topa hehpihna i siam mana eite a tua accident tuamtuam a kipelh hi zenzen lo. A siam penpa nangawn zong Pasian i kepna om kei a gei-a khat in peksa a phu ziau thei. Tuamtuam maw? Tua i tak ciah ei i siam man hi loin Topa hong kepna sungah i om khak manin ah tua i kim i pam ah hong nawk thei khempeuh hong kipelhsak i Pasian, tua Topa minthanna tang hen. Tua ahih man tuni ciang mailam i maban dingte mah tawh, tun zan hal deuh a, ya, a Tulsa pawlpite maw, numei no khat kum 6 kai ve. Amau a pawlpi min tawh picnic a va paite ve. Tua pen a nite a zui a va pai hi na, tui minit 2 sung bekbek ci ei. A tui bualna a minit sungah amah sangah a tui tamzaw dia tua a kiat pak minit 2 sung bekbek kipak pen a khian siavuante kiang a va puak uh leh bang, a khuak sungah tui lut suak ahih takteh bangmah a kikei thei lo suak. Tua bang dan pak e cih na ti. Tui kei cih khawng pen pawl a si pak khol ve maw, pawlkhatte. A la dingten tawm khat zawmsak phot ni, tua kei le hong man kha leh, bang cia a late nangawn a kiat lawh thei ve. Kei zong na khu ka kingei kei in neu lai maw, loi bawl sang kah lai. Ka dintan khum lian, dintan khum lian khat hi na. Tua pen ka giak ka lawmpa khat zong amah hong pek phei na. Amah zong a kia ina tua pen kei hong pom cip lian ai cia ka nih ua. A ban hong len cip ta ai cianga diang diang brr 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 cina tua kisup zel ina. I lungsim ah ei ki si ding kai mu si ding kai. Tua bek kingaihsun e. Lawmpan la tui sung amah ya lau ta hong man cip nei cianga kiphel thiam nawn lo. Tua cia ka pa maw ka lawmte khat in hong pek in tua hong sawn phei a nawl tungin tua pana a tui daina pana a kisuak ta bek ei. Cih bang dan i gen nopna bang hiam cih leh bang tui pat hi a tua pen. Topa man hong kepkep mana maw taw. Ni sih theih pak na cih pen a neu no khat e maw. Tui kia cih khong kawng tan zongah tua ka a si ziau thei si. Tua i tak cia Topa nong kemkem ai cia eite pen tuni a cima a suak tata thei hi mawk hi ve. Tua i man Topa kepna mah zong Topa i huh ding mah zon bela nei ngiat a amah tawh a tawntunga mate a kizoma ama maipha i zon bel ding pen thupi mahmah ding hi ci a gen nuam hi maw taw. Tua teng ci nei. Thu neu khat pai suk lai leu ni le. Ina Pasian kammal Lai Siangtho pen i zat khiat kik ding hi ci. Mata Topa kammal Lai Siangtho sim thei tua dungzui mah zong i zat khiat kik ding. Korin nihna lian 3 neu 18 na sa tua ahih manin eite khempeuh i maitang hong kiliah nawn loin Topa minthanna vangtang i kilangsak hi. Topa kiang panin a hong pai Kha Siangtho ahi tua minthanna vangin amah tawh a kibang dingin eite hong bawl pha a, minthanna khat panin minthanna sangzaw ah hong omsak hi. Mata Topa laptohna, Topa tawh i kizop nak leh, Topa kammalte simin lungngai a i om nak leh, Topa i nuntaknate zong mata a hun hun ah hong lamto, mata hong lamto, hong lamto Topa Pasian na na hi. Jesu tawh a kibang ding eite maitang hong liah hong dal ding khempeuh Topa in hong lakkhiatsak hi. Tua ciah en pen Pasian thu zong tangtaka mu thei siang ta. Tua ahih manin ah tua dungzui ah tua Kha Siangtho mete, ya, Topa kiang panin a hong pai Kha Siangtho ahi tua minthanna vangin amah tawh a kibang dingin eite hong bawl pha, hong bawl pha a, mate, amah tawh kibang dingin eite hong bawl pha cih takteh, amah tawh kibang dingin eite hong bawl pha cih teh khaipu bang hi dei la tua. Hong sim pha ni na ngai uh maw? Korin nihna lian 3 neu 18. Tua ahih manin eite khempeuh i maitang hong kiliah nawn loin Topa minthanna vangtang i kilangsak hi. Topa kiang panin a hong pai Kha Siangtho ahi tua minthanna vangin amah tawh a kibang dingin eite hong bawl pha a, minthanna khat panin minthanna sangzaw ah hong omsak hi. Amah tawh kibang dingin cih takteh kua tawh kibang ding? Aw, Pasian tawh. Pasian Jesu. Jesu a sun ding, Jesu tawh kibang ngiat dingte. Hi maw khai. Lungdam ei. Tua ciah, nisim a nuntakna i ut bangbang a khangno i hihna tawh, i duhduh nen bual ni e, a tua tawh hi tawh kithuah ni e cia, ut bangbang a i om nop ding, leitung cil a sa tawh tuat leng na tampi om a, a hiang tuate na bual nop lohna, na sep nop lohna, na nek na dawn nop lohna, i hih nop lohna pen mah Jesu Khazih tawh i kibat lam tel i hih tak cianga, tua Jesu tawh a kibang, hong kibang Kha Siangtho. Mare, tua hi mah i nuntakna pen Topa kammal mah hong cin hong kem in ah, Jesu Khazih i picinna ciang a ban hong te. Tua zah deuh a Topa in mah amah i muan khit takte a tate pen Pasian in mah a tuam vilvel a eite thu um lo mite a kilamdang ngiat ding a hong koih. Roma lian 12 tang 2na sawm te bang ci a, mi leitung mite gamtat bang gamtat kei la na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Tua hi leh a hoihnate bang hiam, bangten amah kicingsak a, bangten kicing a, bangte, ci pha ni. Leitung mite gamtat bang gamtat kei la na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Tua hi leh a hoihnate bang hiam, bangte in amah kicingsak bang a, a ngah kua, a ngah kua. Khatin nong sim va dih ua le. Roma lian 2, a lian 12 a neu. nihna. Khat in hong sim dih vo. A mu masa san. Hong hong lang sim vo. Roma lian 12 neu 2. Maw, khin hong sim ning la maw. Hingtangin kipiakna khat pan sim ni. Tua hi ciangin sanggamte aw, Pasian eite tamveipi tak hong hehpih ahih manin ama lungkim nading le ama nasep nadingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipiak nadingun ka hong thum hi. Tua banga kipiakna pen Pasian biakna man taktak ahi hi. Nambat nihna, leitung mihingte gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Tua hileh a hoihnate bang hia, bangte in amah lungkimsakin, bangte a kicing hiam cin thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi. Mata, hih pen ei, hih leitungah Jesu Khristu i up khit takteh Pasian hehpihna tawh Pasian tapa, Pasian tanu, Pasian mi siangthote, Pasian innkuanpihte, Pasian tate, mate, Johan lian 1 a neu 12na sungah bangbang hi ta se leh, mate, Jesu Khristu a um mite tungah Pasian tate suah theihna pia hi ci-a hong pia Pasian. Tua hi tak ciangah ei pen thu-um lo mite tawh kilamdang ngiat, thu-um a kici pawlkhat na me khan thu-um mawkmawkte tawh a kibang lo ding ahi ve. Maw, Timote kiang, khangnote, mite mah etteh tak ding na om a cihna mahmah maw, a tuam phadiak a etteh tak a i om ding zong Topa a na deih ahi maw. Tua ahih man tuni in ah i nuntakna Topa kammal pen a zak bek hi lo in ah, hoih taka mate ei nuntakna mah a zang kheng ngiat tate i hih ding pen Pasian deih hi ci mate. Tua ahih man hih lai munah Jesu Khazih tawh amah tawh a kibang dingin eite hong bawl pha a, minthanna khat panin minthanna sang zaw ah hong omsak hi cih mahmah. Hih leitung mi bek hi lo vantung gam mite dingah Topa in hong bawl ngiat na nei. Maw, tua hi tak cianga thu-um tampi takte Pasian a um a muanga a kipiate zong Topa a nuntakna mahmah hong lamto. Maw, tua leitung mahmah zongah a lamdang taka amaute thupha na pian na na lamto zel. Minthanna khat sanga a sang zaw ah mate Topa na na lamto hi. Maw, tua man Roma lian 8 neu 29 sim leng bang ci. Pasian tapa mi khempeuh lakah a upa pen a suah theih nadingin Pasian in a teelkholhsa mite a tapa tawh a kibang dingin a sehsa ahi hi. Jesu Khazih pen mihing tapa kici lakah tapa u penpen hi. I upipa ahi ve amah pen. Tua ahih man i upipa Jesu Khazih hi in ah, amah Pasian in ah mate Pasian teelkholhsa hi a, a tapa tawh a kibang dingin a sehsa cih takteh, tua Jesu Khrist takteh, tua Jesu mah a kibang ding Topa in a tate hong seh, hong teel toto na nei ci mah la, i mu thei maw. In tua banah tua Jesu Khrist mah in ah eite a dingin amah a um a tate dingin special a thu hong ngetsakna Johan lian 17na sung en leng maw, tua lai-ah Jesu Topa Jesu thungetna tampi kimu suak ahi ve. In, bang hiam cia 24 sim ziau leng, Pa aw, leitung a pian ma pekin kei na hong itna hangin na hong piak pianzia a mu dingin keimah na hong piak mite zong ka omna a om pai, a hong pai theih nading ka deih. Topa Jesu. Tua suk, a Johan lian 17 sung na sim le cun Topa Jesu in ah, nungzuite a ding le nungzuite thu a um a sang mite a ding, thu um mite a ding thu a ngetsakna hi in ah. Amah i up khitna le Topa Jesu amah nung i zuihna tawh khit, amah i paina mun, amah i omna munah eite a om ngiat ding a Pa Pasian kiang thu a ngetsakna nei mawk ahi ve. Maw, tua hi tak ciang tuni in ah eite pen maw, Pasian Topa Jesu in ah van le lei mangthang ding, ahi zong ka thute mangthang ngei lo ci maw. Topa Jesu thu, Pasian thu mah kip le cin tua thu sungah i nuntak nak le Topa hih leitung mahmah a lamdang kua zawhna hong pia ding. Bangbang i kim i pam ah thu tuamtuam leitung thu leila tam mah ta se leh tuate in hong buaisak lo ding, ama thu i dinkipna le ama thu in eite a dingin a hunhun in suahtakna gualzawhna hong pia ding i Pa Pasian kammal hi cih mate, Topa Jesu kammal hi cih tuni a gen nuam hi hang. Tua ahih man leitung vantung a bawlpa mahmah in ah van le lei mangthang ding ci a gen ahih takteh, hih leitung nate ah i lungsimte buaisak a, tuate i lungsimte pia gai lo zaw a, maw, Pa Pasian sung mah i lungsimte a pia gai zaw, Pasian thu sung mah ah a kidiah tawntung, Pasian i laptohna thupha ngah tate i kim ding a Topa in thupha hong pia ciat ta hen aw. Mate, i gen kammal, i gen khilomte Topa in hong maisak hen la, ama deih kammal i sim i genkhiatte tungtawnin ama minthanna le a za mimal kim a dingin Topa in thathak hong guasak ciat ta hen. Van le lei mangthang ding a, Ahi zongin ka thugente mangthang ngei lo ding hi. Tuni in ah Topa kammal ah, Topa kammal tungah ding kipa kammal mah len denin, thawk denin nungta ni cih tua teng tawh a khuabawl sawng ni. Hunte chairman tawh ap kik ni, lungdam ei.